Beauté les amis! La musique urbaine est connue pour ses créations et ses remixes de la langue française qu'on ne compte plus. Est-ce purement un sacrilège ou une preuve de génie? Bref, parlons musique. Quand le rap naît à New York, le rôle des MC est de mettre l'ambiance lors des soirées et pas de passer un message en particulier. Mais, rapidement, la musique urbaine devient un exutoire pour ces artistes qui, à chaque phrasé, manient les mots pour exprimer leur réalité. Ce phénomène va modifier les codes de la langue de Shakespeare et celle de Molière, puisqu'il va créer et transformer un langage encore très actuel. On se souvient tous du de La Fouine, du de Rof, du 213, du Roi Enoch et j'en passe, qui se sont glissés dans notre quotidien. Combien de fois avons-nous mis pause ou répété un morceau pour comprendre un mot qui sort du lot? Même en ayant les codes du rap, on peut se perdre au milieu de toutes les expressions et les termes qui entourent nos rimes préférées. Plusieurs accusés sont cités à comparaître. PNL, avec son Unga qui signifie quartier, ou son Taga, détourné en fraise tagada dans la parodie de Masqué. Je pique grave du Taga, du shit de la weed et des fraises tagada. Qui veut simplement dire du shit. Puis il y a Stavo de 13 blocs, avec ses travaux qui parlent de ses évolutions en tant qu'homme et en tant qu'artiste. Il a eu plusieurs blazes avant celui qu'on connaît aujourd'hui. Zaiko, Zedez, Deux-Tess, Deux-Sté. C'était chaud, hein? Un vrai Digimon. MDR. Bosch avec Jomb qui désigne une meuf grave belle. Aya Nakamura avec Jaja qui désigne un mec qui dit des bêtises sur une de tes copines. Franchement, j'aurais pas aimé comment il a parlé sur toi. Sans oublier le gros dossier qu'est notre ami Huss l'enfoiré, où il y a beaucoup de récidives. Par où commencer? On a le fameux en esprit qui veut dire on est ensemble, suivi de moulaga détourné du mot argot américain moula qui veut dire argent ou weed. Attends, c'est pas fini. Il y a encore le Menders et comme Fianso l'a expliqué via un tweet, c'est un pilon. Maintenant, remettons l'église au milieu du village. Le rap ou la pop actuelle est un art qui fait évoluer la langue française en jouant avec les mots ou en les déformant. Les artistes repensent ou repoussent des limites autrefois sacrées. C'est marrant de voir le revers de la médaille parce que pendant des années, le rap a été très critiqué et jugé pour son côté cliché wesh wesh. Alors que, paradoxalement, un artiste comme Brel est cité par certains comme un des précurseurs. Que ce soit lui ou ses successeurs, c'est la même façon de manipuler les mots, de les vivre, de dénoncer les choses avec une grande force d'interprétation. Même si le rap aura encore et toujours des détracteurs, il reste une discipline riche. Rhapsody, qui analyse le rap français, a publié un classement des rappeurs au vocabulaire le plus enrichi. En premier, on a Rof, 13 219 mots uniques. Puis Jul, 11 991. Et Akhenaton, 11 595. Ce qui est également intéressant, c'est que ce nouveau langage quitte les quartiers populaires et est relayé dans les médias mainstream. Parfois même à l'étiquette sérieuse, comme BFM ou la RTBF. Ah, vous avez bien parlé, hein? Maintenant, vous... Bref. Même si la plupart de nous avons bugué à la première écoute de ces nouveaux mots, il est bon de préciser que ces néologismes font partie intégrante de la réalité des jeunes de quartier, qui se mélangent et qui sont entourés de personnes issues de communautés différentes. Voilà comment toi et moi on se retrouve à utiliser le verlan ou à carrément retirer des verbes d'une phrase. Que ce soit les mots igo ou encore mbila, entre autres utilisés par NASA, je suis sûre qu'on est loin d'avoir fait le tour du dico urbain. C'est comme si notre jeunesse kiffait décoder des bails compliqués à la Da Vinci Code. Elle me donne des migraines de fou. Puis ça devient un jeu et carrément des expressions utilisées dans la vie de tous les jours. Voilà, c'est tout pour moi. Dis-moi dans les commentaires quelles sont tes expressions préférées et même celles qui te font grave péter de rire. Like, commente et partage si la vidéo t'a plu. Prends soin de toi et bien sûr, vive la musicologie!